my God. Sabog na naman si Mayon, no? Grabe. Oh. Katakot. Biglang nangitom, oh. Grabe guys, oh, maitumon. Oh. Yan ako digdiyon yan sa bubong ni. Oh my God, sana dahil man mapasirib diyang ano, paros. Nakakatakot. Grabe guys. Sabog si Mayon. Makusugo ng ano. Grabe. Oh. Sunod-sunod oh. Nag-cauliflower siya. Grabe. Langkawon. Biglang nangitom talaga oh. Time ngunyan ano. Maalas 6. May 2. 6 PM. Grabe guys oh.